Ia ele suafa manu malo Yesu Keriso. Ia e whaafitai ailo nā lofa malo nā ngalei. E fōlu tātou koe pesila whailungo ngā ngalo pia wale ea. Ia ona ole au nanga Global Kingdom TV channel. Ia mai lona ofisa tu stonu i o Tahoho i New Zealand. Ia ilana por kalame ole lao ai e tupu. Me tu lao le atu na atua ma le whaanwalo le uswa wamna. Ia so alo a Yosua telea. Ia la te whao kuina i tātou pe taitaina i tātou se talo i leia fiafi mo lo whaanwalo so alo. Ato wifo matatalo. E le mawai lava le alofa o lau fio le atua e le suia fo ilo wanga le lei. Mai ule aso i na upo lo alofa le atua lo tau muli muli pea ia i mātou i te nyumba. Mai le tae ao se i o ina tu o le aso. Nā lo whaftai le atua. Amen. Fai fo ni mātou toe au ria le tau fiafi. Ngai atu fo i le atua ma umau le malama sa soliata i le so. Le tangata fo i malana i lunga le nifunga i le sa whenga i lu fafo ma le kufali se au mga ruenga mga singa ese. E atua ana lea se no oe. Mātou te le toi ei le nei fiafi. Hallelujah. Le liu fo i le malama i le isi tu o le larolangi. Ai anga i mai le pō i sā ma u mātou iei le pō liuri. E tua o le ata leo lo walofa e le mas famas na talatalaina. E lofa silsilia se o la wafio i le mātou wola. Whai o na whātau le māmalama le ngā ruenga i tau le pō i sā. Au mātou a mai fo i ato le pō i sā i le nei fiafi. O kalama o le arau tu fo i lungo le ea ma te tau i lau whaunga nganga paia. Ia iai lau whaumuianga ia i maua. Le ngata i lau whaafonga anga lo turu. Wai fo i se maua mai le nei au unanga. Te talo le tua i whaamunuia i lona loto i le nei fiafi. Le lungo pe au ngaru le ea o le anga ia tu i lau au le so. Ta mai anga le lei. Nganga paia whaalau le lei lau fio. Mon ma whaio le nei ngā renga tu mau whatau wa le tangata. Fo i ale vi inga i hatu o no lu swapa Yesu. Amen. Ia di ele atu ele nei fiafi i le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia ma te ofolofa mfatalo fatuai Samoa. Ia mai o maunga maua le lunga se yo nei. Atalo fatu fo i le paia maua lunga o le lau o le tala le lei o na tūlanga. Ma lupe lupeina. Ia fatalo fatu fo i. I paanga uma o le nei au nanga. E lava se meo e maua mai ei le nei au nanga i e fatalo fatu i ante oe. Atalo fatu foi na ia mātou sponsors ia e pei ona mātou ngālu lue fantasi ai. Ia wa lava le au nanga i lunga o ngālu o pēr wale ea. Ia e fatalo fatu foi se mātou CEO le sunga le whawhengainga ia Mike Bureta ma le whalitua ia Sarah ma le nofo alu. Ia mai se lau whai ngāluenga malosi mai au kilani. Ia whapatoa fatalofa. I le whātama ma le pulenga le TV se fulu. Ia po le RCTV. Ia il whātama ia Reverend Paulo Mikaele ia ma le pulenga atoa. Ia whātalo whātu ia i lau sunga whawhengainga ma le pulenga. Ia vi ia le ali. Tātou toi whailo e fia fo i lungo ngā malo pēr wale ea. Ia ole nei au unanga wale tātou ngā luenga whai. Mo le atua malona malo. Amen. Talo fatu foi na i mawhawhengai ngam whaletua. Ia o na i mātua malolo. Ka le sia pe o ngālulu ei. Samoan Assemblies of God i Pitoni. Amen. Po i le Capitas House, Dobbs Valley, Lower Hutt. Ia malo le stalo. Malo fo i le tapuai. Ia mawalunga pea le vi inga o lele. Ia whatalo fatu foi le sunga le li awao. Ia le tua maroto. Yosua telea. Ia ua maua foi nei a vano a tate au nai mo Samoa. Ia awale tato por kalame o le lao. Ai ele tupu. Amen. Hallelujah. E fai ngofie i o le tato tupu aso a. Fai ngofie tele le tato tupu. E ese le alofo le tato tupu. Yes. E fo ne tātala tala noa i ana pō i le tupu lea le sawe sa ili le tātou tangata le iloa.
O le tupu nā te sila fiaina I tātou. O tātou tangata. O le tupu nā te sila fia o tātou ngoa. Ia o le tupu fo ia lofa ia I tātou. O le tupu fo e whapena ona ia whamangaloina le tangata ngasala e pe o tātou. Ia maawe I tātou I le manuia. Amen. Ele mawhai e tātou upo na whaamatala-talaina lona le lei mono mātango fia. Ia e pe ona mā au nā tua ia te oe le nea fiafi. Ia I lungo le lao. Ai le tupu. Ia le atua. Amen. A le awala te mawhai ona mawailo na fōa I lungo le lao. Ai le tupu. O lo talia o Yesu Keriso le ali. O le whaola. O ia o le tupu o tupu. O ia lai ana le lao, ai le mate au nai. E whailo lona whina ngalo, I le lalolangi e pei o na whai e le langi. Amen. Praise the Lord. O le tātou whaasoa, I o lo tātou whaawawina mai le tātou tuse e pe o na iaile o sea mai le vaiaso na tēnei. Ia e whaapuina whaapea walo whaina le sa le alo whaina. Amen. Amen. Whaapitai o lo maua le amanoa so alo. Ia I tātou sa lea lo whaina. Ina ua tātou ngasala. O na tū la whoa I le I tātou nganga sawa o le li le o le whini. Ua maua tātou ua tātou I oe lo ia I lo ma tātou I le tūlanga I le no whoa po le maketi o le polonga le ia I li tama ta I komeri. Amen. Ai o ia na lo wha mai. Le tupu la le pe ana le la ai. O ia na lofa mai ia I tātou. E le ia lofa ina mua. Amen. Ia moni lau. A tātou tusi pai tau. Ia o le oceana I mua. Tau mua. Whai upe tolu e sfultasi. Ia o le awhaita wina. Ia awale tātou a whaasoa le nei e fiafi aso alo. E le leila whai tau po. O le tolu sfultasi. Ia lau whai tau wina atu. Sunga lali. Fai tawia fai o pe tolu o fai o pe lima fai matanto tus fai tau. Ya au nai fai tau nai o ia se fa so ele nei fiafi fa mole aso alo. Ya fa fonga mai fai tau ino na fionga pa ia le tua ile nei fiafi. Ona anu le o ia o fai mana ba o ko meri le fine o tipela ina. Ua to I foi o ia. Wa fa nau mai ilo na tali. Wa feta lai mai foi ova ia te ia. Ia e whaingoa ia te ia o Yesere elu. Awa e toi titi o na o tau ia tuai lea o le toto o Yesere elu I le ainga o ye. O te whaumatia fo I le malo le ainga o Israelu. O le aso o te ngau ia ai le au whana a Israelu I le vanu o Yesere elu. Pamania mai le tua e tusa mai whaitawina o lana fionga. Ia tu maupea ia te ia lo na bi inga e whaama bau. Tato whaasoa I le vai aso na tēnei ia o le ngata I le whai mua ma le lua. E tusa ai ma le whetalai ngā le atua na tō mai ia Hosea la na perfecta. Before la o na tau tala tala ai le perfecta le nei Hosea. Ia e pei o ia lea na whaatula I mai le tai le whae wina. Lata I na whae wina le no fua inga. Ia ale tamo iere po amo lo na lua. Amen. Ia ma wha solo atu ai lole o isi tupu ngai pe to wha. Ia ma wha ta whea I lole tu a inga le sifuru aso. Ia. Ma mai le wha matalanga. O le alofa tu noa o le atua. Ae I lona nu. Alofa tu noa o le atua I lona nu. Ai le I mawhai ai o na whaangalo ai le atua e anga sala I tatau o na whaasalaina. Pe o na tātou mata atu ia ko Mary. Ia whamai o le whine tāli tane. Ia o le whine whaitaanga. Ia e loa o mai tātou o le tangata anga sala. A le lai whaatusa e pe o le tau tala mai le Hosea. E whaatusa I lona nuu ia. Ia le tina ia ko Mary le la fa mai ai le tala o le lofa tu no ia o le atua I lona nuu ele me fai o na aveseina Amen. ai le ma fai fo ia na tu la fo I le anga sala e te tau na fa salaina le anga sala
Mataulio le whaasalanga lea so alo mai le amatanga ina ua wha le tonu le rua i tangata. O na whetuu leo le ngata, ia ua leini o na vai. Whaasala a tamu e le i whetuu ina a tamu. Na whaasala, na o i le whaasala. Amen. Ia o tātou loa le tūlanga na whaasala ai ia a tamu. Ia e te ai ma le afu o mata. So, Moni lo. o na whaasala whai leo eba. Te whanau mai ma le tinga. Amen. A ele i mawhai ai o na maua se whaasalanga o le angasala. Na tā ofi mai i ele i maua se whaasalanga o le angasala. O na ele iso na tino. Ele se tino o le angasala. Sa whai le tino o le ngata. O le mea na whetu uina e le ngata ele inyo na bai. Whaasala a tamu la lana i ailo na tino. Whaasala a ia eva langa o le fo i whailo na tino. Ai o mai le angasala. Na mafu ai o na angasala lua i tangata. Ele i maua se tau i o le, ele i maua se whaasalanga po le whetu o le angasala. Ona ia, ele iso na tino. Amen. A le langa tā pena ile tene se tolu whai pasuma lima. O te whaatupuina le whaitanga i a te oe ma le whawhine. O lau whanau ma le whanau ma le whawhine. Na te tui mo momo i lou. Ai te tui mo momo ina lo na muli bai. E o mai lahe i le tusi o sea. Le aile i maua se tino le angasala so an. E lai whai mai ai i. E le whaangalo ina e le atua le angasala. E iai ale taimi a le atua e tai le taimi. E maua ai le leia i ale li lea. So an. O le whamasinonga le atua. Ai le whapeo le mutai e iai le whamasinonga le atua. Ai le whapeo na whamutai lo na lofa i lo na no. O lona ona o lana mana mea o le aba. E whapeo pa me fo i le tala. O lana mana onga tūtasi po le mana onga tūtasi o le atua. Ia toi whaafo isia mai i ate ia lona no. O lana mana mea o Israel. Te ia o le ata le ta te vava i atu i le tuli o e sea i o le teimi. O lona mana onga i a toi whaatasi i le ainga. Amen. Ma mai le whamatalanga o sea. O le perfecta mai le tu i matu po i tu ainga ne e se furu. Amen. Paule o le perfecta na ia. Au mai ia na upu wha perfecta le. Perfecta le o Iona. Sa tala mai e Iona le winga. O le perfecta le o sea. Amen. O sea wana o ia o se perfecta mai le tu i matu. Na ia whai ma whai launga. Amen. Se ia o ina pa u le whai ngā malo le nei a le tu ainga nei e se fu. Ia ma ave whaata whaina i asuria. Le ta ua la le perfecta le nei o sea. Ma mai e ta ua o le moenga maliu. Tusa o le moenga maliu po le moenga o lo iai le maliu. Ia ai ona o le tātou wāwa i atu. O lea ua alu i le tina. O le moenga la e moe. Ia ai ona o le moenga o le whaitaanga ma le o le moenga o le angasala. Amen. E iai tusi e tau whaatusa tusa iai ma le tusi le nei o sea. So, ali. I tala whaatusa tusa. O le alii e whaatusa i le atua malana ba. Amen. Ia o lo tala noa o le ata. Ia o lana ba. Ia po Israelu. Ia po e whaatusa foi i le alii malana ba po lona tōrua. Leo se lua vai pasfulu iwa o lo tā ua mai e whapea. Ka te osi se tāwhea ngainga. Ma o e whaamaba o le atua lea. Tā te osi se tāwhea ngainga i le ami o tonu. Ma le whaamasnonga. Ma le anga le le.
tusa ia le tala le ao se lua fai pasu maliva. Awa o le na faia oe o la tane le o Yehova au o lona ingoa lea. O le na whaatawina oe o le paia o Israelu lea. E ta ua o ia o le atua o le lalo langi. O se ama Isaia e iai la whanau. E iai foi winga o la whanau. Po winga o ingoa o la whanau. Pa male yo se mo mwawha yu prefa. Ia e wha ingoa ia te ia o Israel o le tamatane. Pa mailo le winga o lo na ingoa ua toto ina e le atua. O Yehova. O le o sea mo mwawha yu pue ono. Ia e wha ingoa ia te ia o le tamatane lea. O lo ruama. O le wa le alofangia. O le o sea mo mwawha yu pue iba. Pai mai ia e wha ingoa ia te ia o luama. O le tamatane. E le so no. O le winga le o luama. Ale isa ia fitu fa yu pue tolu e tau wha tusa ai la whanau. Pa mai o lo wātali o sala sopa. O le winga o sala sopa. E toe fo i mai e watotoe. E watotoe o Isa o Iakopo. I le atua malos. Pa mai le isa ia e walu fa yu pue tolu e o le wha. O le tamatane. Ia e wha ingoa ia te ia o maeli sala asapasa. O le winga o maeli sala asapasa. Ua wha alise o ia i le vete. Ua wha babe i le mea ua whaoa. O le tusia o sea ma le tusia Isaia. E tau combination fo i lele. O pe la langa fantasi. O na o la winga. Ia mai se fo la perfecta po la valoanga. A le o tātou mata. Ia le la tātou vava ia tu whaiu pe tolu. Se yo le whaiu pe sfulu martas. Ua lo whaina le sa le alo whaina. Ia peisa u whasoa so alo. Ia le atua. Aro wa tei kale. Wa mamala mau ia vaenga umai kino na e tau whamata. Ina vaenga. Ona e le whaingo fia fo. Ina le whaitau. Sa moi lau whawhonganga mai se fo. Lau whawhonga le upo le atua. E sa tātou whaitau ia. Ina tātou manatu lea. O le mea e patino o le mea moia ma moni ma fa maoni le mea le manatu leo tātou ho le i tu hoi so le o le atua e pa ia e le te taunga ma whapipi i le tangata pa ia le o le perfecta le mea e se le make sense le mawhau wha tangata lana e a ele ala wa whafonga manino ai le talatalina tu le whaia o vaenga ia i tu se wha maoni ai ma le winga tonu o le perfecta le amaro na taimi. A tātou manatu hoi o tātou vai i pe o nei eile le winga le ingon le tangata. O le whaoratanga. O le salvation, o le deliverance. Na te, o le tangata e le wapela se tamai perfecta le tangata le o Hosea. A tātou mawawau le eile pe o whaiatu whaiama. O le ata le nā o Israelu. A tātou whaitau o le i tusa Eskielu ia matusi o Kenese ia le muli luanga a le nuu o Israel a whaatau anu tātou wa Iako Meria ia le ase whaasino iai o matautia ata matamata le muli luanga a nuu le Israel e leu tamai muli luanga ulale e whamai e muli lulua i me maururunga e muli lulua i maamara au e se a tātou mawau whaura i nei mea tātou wa i le ata lea na wapalo mai le perfecta i tūlanga ua e peo nei ili tātou au tū le reia fiafi. Wa alofaina le sa le alofaina. Pawhetai le atua. Pawhetai ai le atua lo nganga. Ma o vivi ai lo loto i le atua. Sa le alofaina i tātou. Aisa, leanga sa tātou wanga sala. Sa tātou tu ina nau. Sa tātou muni lua se tu lau le ngangana. Ea, le alofa o le atua na alofa mai. Da whailo na whira ngalo. Ma waila na whaartanga. E lawe ai tātou, ma awina mai le alo le atua. E winga whaatasi mai tātou le lalulangi le lei. Ma tau salaina, ma tau anga salaina le alo le atua ona.
manatu ina ia toi maua I tātou. E pero sa usu satu le ulale. Ia vi ele atua whaatalo whātu ele sunga ia wha. Na mai ia wha manu fonti. Talofa manu, talofa. Alo wha taile. Le maputa mai le leia fiaf. Ia le. Aleluia. Le la tau le whai upo e tō. Ia le. Ono le tātou teimi aso. Ia mari lava. Ma leia fo le tātou tala mai ole. Ia oi. Le tabo sea. Ma taulia sa ngata le tātou tala noanga. Ile whātou nunga lea wa ame le perfecta. O ngā luenga e tolu na whai e le perfecta e tusa ma le whātou nunga por whapeta lei ngā Iova e le perfecta. O le ngā luenga mua. Pa mai ua I halu. E le whapena o mai loa le wheta lei ngā le atua. O na whai lo leo se tala pe to mumu pe tu fesili po le ma po le loa le tua po le mea ona I loa po mala I teine leo ke alu iai o le whaipa o ke alu iai Matangai le. e pe o le tangata le o Mose inga ua whai le atua ia Mose o langi fesili inga tu fesili ai ele atua ia o e Mose le atua ai o le tangata le nei o wa foi fa mai le fa mai ele soto le fa e posuma le bat fa mai o na alu le o Mose wa foi atu ile tamau la na ba o ye tero na ia foi atu ia te ia se yo walu o te foi atu yo uso o ai kupito ia o loa pe ola mai I lato o na fai mai leo I e tero ia Mose na aluia oe manuia o le ua whetalai mai le atua ia Mose anu a le whainga fasili e se a wina sisi mua ia a toi whai mai fo ia nga ia ilo mutu ia wha mai se le ma whai no tau tala ia ngai telu o ma rona lo uso vai a rona ma lo uso lai o vai iai ale foi uma boa lá aí tô lá ia mal lá oi sorry ele tá mal lá na ba oi é pra fazer a mina le algo aí lo aí coi algo o fai mai yang ale fai mai lá ia tero ya Mose ya luia oi mania tá com a ósea le fa penal perfeita le ósea inga ua o mai feta lai ngai alu. E pa mai ua alu. Alu mua le feta nai fwa yatu ya Iova. Le ba matane o le numa sale balas. O le ba fa perfecta ia ua atiri ai le numa. Anga halu mua le ai amu sana pisa. Amen. Aleluia. Le ai masana tala ia Iova pe tu fesi o ia Iova. O le ale wingo le nei me pagal me wa. O na laina teilo. O le upu ma le fetalainga le upai. O le fetalainga mai le tua. O ia o sea le o ia o le au na ale tua le o fetalai. Nga wena no na tolu na faia perfecta le ta ua mai al fe upuleto. Walatu fai mana ba ko Mary le afafine o ti pelaina alatu fai ma ko Mary le afafine o ti pelaina o ko Mary le wingo le upu ko Mary ya wafa mai Mamaila wa fa'atu muina le fua o le ifo fua usa le nga fa ato ta ata le ni ko be ke ne ata o le fua e ata fa ai ta ama ba fa fine talitani o le winga le ne na o le ko ele fa ngo fie la le tangata ile manatu fa le tangata o Hosea e manatu le bafa le tama banga o le foto a faia mata ma o le perfetta o le bafa le perfetta o per isi perfetta
Lai manatu o sia. E matua le ke tau ia. Ai le ai masana tala po sana fesili na fesili ayo. Amen. Ai na alua. Ai talia e nei e talai na Iova. Alu e te fai ma ua ba. I ui lava lafa to a fai lo to. Ai alu pe fai ia ko Mary ma ua ba. O le lona tonu. Pa mai ua amea o ia matama. O no lewa. O lewa. Manuia le. Ele teine o ko Mary. Ia le tama ita i o ko Mary. Ia whana wina ai se antali i ante ia. So lea la ua tamar perfecta. Ta 5 ana nafi. O nei. Ia lea ua tamar. Ia mawhana wina lo na antali. Ia peisef so ani so ani. Ia via le ua tau mai vai. Ia Fesibi mai mai kamana ko ini fesibi bat wala fa mana samo ta ko ini mai ia e foi feto e fesibi ko fa pe fo me atamu mai rono winga a fike pe uno fa po ele tanga te mana tu fa pe na o ngari fa po no fa po a pe ne ale wi fo de la rolangi la tu avisi sei tu la male fio ngani tu ma tu dia la le foi la o mai dia tai i perfecta ile tu la ngai e le ata mai vai ngai pone sau no la o le tu la ia le senga ngana fai mana va a ver yo tama no le tama tu sta i fa lomo tu la i mal wai si dai wai si lunga tu ata tu mana tu foi o pele la tali silia wai na fai poi poare ata mai o le tua Wai la se si fai po ponga si dia tu. I lena feta lai lena fai ata mai pa. Ina o man fau fini. O mai foi ia o se. O ai le o feta lai. O ia le o fa pa ina. O le tua na fai me uma. O le tua e o ta mata o le tua na te fa pa ia o lana feta lainga e malu e pa ia. E la ia la se si na te ena fina ngalo le tua. E a feta lai mai le tua o ia ilo na mamalu. O ia a tole pa ia o lana sauna nga ma feta lainga. I lunga tangata ta usta. O le mele mana ieri perfecta ula. O le tu la i o perfecta lai masenga ngana e tali atu le vala au le tua. O no o lai falungo o si fongo le tua. Fa pese ki fongo se angel. Fa pese ki fongo se tamata pos perfecta. Ela intu fesi. E pe ye le ngona fa pena ya tatu. O mai lo val au. Alu fe le mele o ye le ngona fa pena tatu. Ari o pe fa pe me fo le tama. Ya lu me fe ta o steniu. Mai tatu ai. Ai nisi vai nga fo ele te tau ai ona fatasi. O me ele wa ele tuino. O me me o le tino lu ke ru fo ai a wala mai ia o mai tina te lu fai. O vai nga la ia na. E pe pala tatu mata ia. Ile fina ngalo le tua nei feta lai ai ia hosia. Ona ole fa fine le. Ole fa fine talitani. Ia le tatu te lo e pon tau sau no atu fa ia o nei. Ele o se upu se le ave mata au mata yo fa longo para fa fonga ta u tan ele fai mo fie ona ore tu langa i peon tatu mai tatu fa foi le itangata na tu punga mai i lo tatu fa ola ma tu punga mai i lo tatu fa ola tanga tatu te mata la fa pena i le fina ngalo le tua ese mai yo tatu manatu mo tatu le mona au feta lai le tua sta i tu lai fai le tatu vai ai ui winga i ngō ta mai kino whanau mai. A whini ngalo lea tua morona nuu langa yelo o Israel. E pe sa usatu leo lale. A pēra sunga pe aunga tulanga ta. Ia ole mantau lea foi o lea tua na te tāpena ina awala ui ai tātou. Ia lali. Me foi la na e tā ua. Ia a foi o tu fesili a sa. Ia langa o leo fe talai lea tua e ana al fai poponga. Fai poponga ia na manta mai le lang. Amen. Ai me se foi ia taimi e tena. O lea foi la ua tuli. Ia la ua whapa ia ina. Mantau lia o le teine le la. E hanga sala. Al fe talai ngā iopa lea ua kawa ai mau fiu fitai ai. Ia le tamai ta ia ko Mary.
Wa fa ia ina I te mire la fa poi pe. Praise the Lord. E matau le foi fa mai le o se le lu fa u koe ono. O le mele fa auta o te pupuni ai lo wala. Ila au tui. O te si o ina foi o ia le pa. Ia le loa e ia o nala. Ele ngata na pui ia le perfetta. Ai toi pui foi ma o ia ko Mary. O le kava uma il fetalai ngai ova. Amen. Ai mai se fo ia. O le toto a Yesu e pui ma la vea inai ma malu ti ai I tantou. Amen. O le ua tai le fai upo e va e fa. O le ua manuia le teine. Tama tai ma ua maua le tama ia ufa ingoa famai. Ia e te fa ingoa ia Israel. Israel o le tama titi e ese le la lei e ia ba ua le tama me lei tino le lei o le tama titi I Salael ba ia e ino pito matau tu malo matau pa mai le winga o le tama o Israel ua ua to ina I le tua o le atua o le a whaasalalau, nā te whaasalalau ina le no, o Israelu. Ma toe to ina, I so o se lau ele. Mai, o le atua o le a whaasalalau ina Israelu. Ma to ina I so o se lau ele. A ola ina whaatau ina I le neingole o Israel. O na ia toe to ina lea, I lona lava lau ele. Amen. A tātou mata iai le winga o le tama lea. Amen. Le ana whaatau nuina, na whaata ape le atua ia Israel, po Israel. Ai na oa I le taimi wata le taimi o le atua. Matau lia so se mea sa iai le Israel. O lo mori maua toi fo I le atua o Israel. Ai ina wata le taimi le atua. Ua toe faa ua toe bala aula na whanau e toe fo ilo na lau ele. Amen. Ia na whaasala lauina I taimi o asuria I tuainga le se furu. I le tila mo e fitu lua tasi. Tila mo e ono. Ai whaasala lauina pe whaatawheina li tuainga e toa lua. Yuta Penyamina. Ele toi fo I mai I le wha maunga ele o iai se wha maunga na toi fo I mai le tuainga e se furu. O le tila mo e ono. Amen. Le nga wha ta whea ai ia le no. Le vaenga lona lua. Ai na atoa lor fit se furu teu sang. O na toi au mai lola ia le toi toto I le lau ele. Le tala mai ai le tusia e sera ma le tusia ne nia. O foi le te me fe nga foto e fata ape foi le o no ono le lato ono le toto. I le lato fa sata roina o le alo le atua. Amen. Ai ina wata foi le te mi I le ti ai ta siva fa ba. Ai e mo mai le ati. Ua avea Israelu ma malo. O lea ua toi no nofo I la wele. E pei ona iai le ingoa le tamale. Nā te whaasala la wina, ai nā te toe to ina. Amen. Ai mata fo I le ngā luenga profeta leo Jeremia. Nā te to ina, ai nā te toe lia ina. Amen. Ai mata leo I le Osea le. Amen. E Osea le lua fai o pe lufu lua ma lufu tō. E tali atu fo I le lalolangi I le saito, wai le saito, o Israel, ma le waina, ma le suau, o I lātou fo I, lātou te tali atu ia Israel. Pa mai le fai upo lufu fitu, o te tō ina o ia ele, e fai mo, o te alofa ia te ia, o te alofa fo I le sa le alofa mia, o te whaapea atu fo I le wa le sounu o lo unu oe o na lātou whaapea mai ai lea o lo mātou atua. Amen.
E tātou wāwa i atu i le winga leo le tamo Israel. Amen. I le vaenga le nā whamai, a wae toi titi o na utau i atu lea o le toto Israel i le ainga o ye. A mafua ona o le leo si tai o perfecta o ye. Matau lia whoa ye le o ye lea na nofo mai le nofo a inga. Ma nei ai o lana ngā luenga sa whai le ainga o apo, ma le a wā apo foile. Amen, Isabella. Ai ngā toe fō ia ieu. E toe whai le anga sala le na whai e Yeroboamo i le amatanga. Le lai wha mai ai, o te tau i la. Amen. Wha mai lea, o te wha au matia fō i le mālo, le ainga o Israel. E na mafuai o na wha ata ape apeina e le tu ainga o Asuria. E tila mo e fitu lua dasi. Amen. O le aso o te ngawia ai au whana Israelu le banu Israel. Ai sea, o mai a Asuria, tai whaatanga tau taua i al whanau lea. Le tua inga le sifu. Amen. Ia peisa whapopo so alon tau atu lole whai upo e whama le lima. Amen. Le wa tangia mai vaenga ia le. Ia winga o imo tama i tamatia. A tama ta foi le so ta inga le. E tu pei foi le wa le atau tama. Pe fo na ia le na le na tama nei le perfecta nei. Ia o whanau le winga le tama lofa. E mo i lava na te sasa ma o ai. Ma whatongu e pe fo e winga o nei tama. A o le nau te inga ina ia whalongo mausta. Ina ia lantu i loa le tūlanga e pe o na o ina i lanto. Ma toe tamu whailo le tua e toe connecti, ma toe tu whatasi. Ina ia toe whatasi e tu se walo whingaro. Rona nu o Israel. E uia ina sasa ma le alo whaina. Ae na matua toe tango le atua. Na peia na tu atu le atua po ina. Se i tu atu se i o, se i tofo ina i. Ma se ia o ina i se sasa nisi anu. Na nofo polonga ai. Ae lai ai a ao le atua. E a ao le ta malofa. O le atu le perfecta. E tu mawalo na lofa ilana whanau. E pei vola spatu le ulan. Ia, i ele whaftai. Te tante i le tala i le whaitau le e whanga i le lima. Le la whaitau watu i ale. Le lua le tupu e se furu whau koe tōru skulu anga le tōru ono. E mea na tupu i le nofo a inga ieu. Le whetalai mai leo i ova ia ieu. Wa le leila mea na whai ina wa e whai ale mea tonu iau ruma. Ma wa e whaia i le ainga o apo e tusa ma mea umana o loto iai. O le mea lea e no nofo ai o wantali i nofo ali o Israelu. E o i le tupu. E o i le whao tupulanga. Ai le i ana ye ua savari i le tula fono i ova le atua o Israelu. Manona loto atoa ina ua le liu ese i anga sala Yeroboamo. O le na whaatupu le anga sala ia Israelu. O ia ona pōna a mata ai e Ioba o na whai titina o Israelu. Na whasia fo i Asaeli o i la tō i tū uma o Israelu. E a mata i Yoritana i le tū. E alua e ai le la. O le no o uma o Kirikia. O sa kato ma sa reupena. A tō ma sa manasei. E a mata i Aruelu. E la talata i le a liau Arinona. O kiliata a toa ma vasanga. O toi o mea na whaia ieu. Mea uma na ia whaia a toa malona fita uma. E le tusia le tusi o tala i nofua i ngā tupu o Israel. Wa ta oto fo ieu whatasi mona tama. Wa la tautanu i a te ia i Samaria. O na solo a ia ni leo lo na tali o i asasa lo na tali. E whai matuku. Amen. Ona wa leo si taista. Ato mai le whai upo e ono. Wha mai wa whanau le tamateine po le tamaitai o le ainga. Wa whai ngoa ia Lord Rama. O le ua le alofa ngia. A wā o te le alofa atu i le ainga o Israel. Ai o te matua ave e seina i la tau.
Peila ona whaataunuina le whaatawhia nei, whaatawhia ina i Asuria. E te maua la le tala lea, i le lua le tupu, ma ta upa sulfitu. Ne tala noa mai ai i di mamango. Amen. Le whaataunuina le aveseina o le nuu. Ai o le anu, mataulia o le autau o iwi mamango Israel. O le taimi na whaatawhia ai. Wa mamango iwi. Wa le inoa le atua. A o le atua le ana mata i ai perfecta. O ia na mawhai o na toe whaatuina. Te o le ingoa tamo Israel. Israel. O te whaatapea peina. Ai o te toe tutoina. O le Roma iwa whai upa lufu lima. Pa mai e pei ona whetalai mai o ia i le to. Ia i o sea. O te taua lea nuu. O loo nuu sa le so nuu. O te taua foi o ia ua lofaina. Ta lea lofaina. O mo te tere lua whai upa se furu. O ena le whai mo nuu ana mua. A ona po nei wa whai ma nuu o le atua. O ena lea lofaina. A o le nei wa lofaina. I le whai upo e whito le tusa ma le tātou tusi whaitau. Pamai le whai upo e whito. Te whaitau i whai upo e whito. O le aingo iuta o te lofa i ai. O te whaola i a te ina tōu. Ona o ioma lo lato tua. O te le whaola i a te ina tōu i le au whanga. O elu, o taua, o sole whanua. O awe ti e sole whanua. O lo pata, o le nga whaatau nuina, le taimile, o le taimile o toi whaafoi, le tu sia ma le tusia e Sera, ma le tusia Nehemia. Ma taulia o toi whaafoi, le tāwhianga, le na, iai malanga e tolu, aso alia. Tēnā tai mai le tamo selu pāpelu, le malanga mua, malanga e lua tai mai e Sera, le whaitaulanga, o le tusi upu. Ia ma le malanga lona tolu lena tai mai e tautu waina o Nehemia. Ia lai whaatau nuina ai. Pa le whai upu le vali. Wa ia whaate alo ma paresus. Pa mai lea, o na tō ai lea o ia. Whanau mai eli tā matane. Pa pia mai ai. A le tua. E whaingoa ia te ia o lo ruama. A wa e le so nu. O tau, ele so o tau atua foia. O le ua whanau le si tamatane. O ma le tama mua Israel. O e manuia ia ko Mary whanau tamatene. O lo rama lo rama a le whanau le si tamatane ngo ia lo ama. Ele so nu o tau. Ele so atua fo ia. Ta mai la. Ele I whaatau nuina I uia ina. Alanga le tala mai le. Mata upule lua whai mua. Ia o tau whape atu ia o tau uso. Isa la elu lea. Mai. Ia whape atu. Fo ia o tau tua whine. Rua mai. I ui lapa pe ona ta, ua iai le whaamasnonga le atua. E iai le whaasala le atua. Ai o le alofa tu noa ma le alofa muti vale o le atua. E le mawhaia o na whaangalo. Lea pe ona iai le tātou au tu. Wa alofa ina le sa le alofa ina. A le whai mai I. E le sau no. E le whai whai o tau mo o tua. Ala o toi feta lai mai ya yo ban mata au mo lua mata fai mo yo to fa yatu yo to so wa mai mai ya fa pe atu fo yo to tu fa fine lua mai amen la tato mata le fai un po se fugu pen fai no fa fonga I fole fai pule se fugu fa mo o le whaitau au whai o le whanunga Israel e pei o le one i le sami e le mafuatia
e le mawhai tau lia, o i le mea fōi e whapea i nā tuai i a te i nā tōu. E le so no o tau, e iu i na whapea i nā tuai i a te i nā tōu, o ata li o lo o le atua soifua o tau. Atau no inai oi le Sakaria sfuru lua fe mo fe fasulton. O le perfetta leo tau o le perfetta le toi foi, o le tafianga. Le ia kai Sakaria Malaki. Perfetta la iti o tau o perfetta o le toi foi o le tafianga. Le fatau no ina ai le fai upu le se furu. O le toi foi o le no. I le lau ele. Le tioa a tangi le tin le teine o Rasela. E wha maia le atua ia Rasela. Aua te toi tangi. Nai ta ua mai le Yeremia. Pe tō tasi e pe tō spua. Aua te toi tangi. Au foi toi malingi o loi mata. O te toi whaafo isia ina. Lau whanau lona lau ele. E foi tau i le Roma sfuru tasi fai upe lufu. Lufu lima ngai le lufu luiva le lau fai tau ina. Pa mai fai upe lufu lima ngai fai upe lufu luiva. A wale le ausoe, o te loto ina ia o tau loa le nei mea lilo. Roma sutas, le nei mea lilo. Ina ne i tau whaafia pupoto, wa wha ma a aina loto o isi Israelu. Te ila au i, pa ma a aina loto o isi Israel. Te ia o ina ulu fale mai le ato atoa o nu ese. Amen. Te iere mafua anga. Ta te ena ia Israelu whaortanga i le ia Yesu. Ai se i maua le taimi e ulu fale mai ei o e maa. Amen. Ina ia. Ia tā maua whaatasi e whaamanianga o le no. Ina ia vea tā ua ma Israel moni. E ala le talia o Yesu Keriso e whai maliki i ma whaola. Amen. Pa mai lea. Te au ina ulu whale mai le ato o toa o nu ese. O na whaola ina lea o Israelu. Atoa uma tei ona tūsia e maliu mai le whaola mai siona, na te whaate a seina le a mio wha le matau ia Iakopo. O lau fo i le nei whea ngainga mai lātou, pe a ave seina e aua lātou anga sala. O while i lātou, mau whau pōlufuri o while i lātou, i la le tala le lei ona o tau, o le tala noa i Paulo ia Roma o nu esi. Pa mai, o while i lātou, i la le tala le lei. Ono o tau, a walo whaina i la tau, i la le whiliwhilinga, ono o tupu anga. Anga le singo le tupu anga mai o le nuu ia apero anga. O nei le ngalo le whea ngainga lea. Amen. Pa mai le whai ue lufu ruiba. A wai le salamo lava le atua i ana mea fōa i fua ina mai. Mō lana bala au. Amen. E iei le tāua. Pawhetai ia o sea. E tau tala mai. Ina ia, tātou mālamala mai le lofa. Pe ia no tāua le amatanga. E iei le whaamasinonga le atu. Langa e tatau ana whaatau nuina lana whaamasinonga. Amen. E iei fo le whaasala le atua. E tatau fo na whaasala le anga sala le tātou te. Amen. Patoa maua le whaasala o le anga sala ina ua pai le tino o le atua e awala ia Yesu Keriso. O le sau leo fio mai leo le alo o le atua. Ua ui mai le tina, ua wha ngā le tina o Maria o le tangata o le anga sala. Amen. Ai wha ui mai ai i le tina. Ai le ia whaina lona i tūtau pou. Amen. E le ia i fo se whātou sanga i le taimi nā. Fio mai ai le anganga pa ia. E wha fio mai le e alo le atua. Amen. O nā ale.
Mai lea, o na tau salaina leo o Yesu ke viso. Ai le ia nga sala. Ele i whanau mai i le tina nga sala, wa nga sala tangata umalaba. Ma ua leo o ai le bidinga i le tua i le ise si le ise nga sala. Langa na tātou whanau mai male nga sala. Ai na whao ngā ina le tina lea. Ina ia whanau mai ai as a normal birth. O le natural birth. Amen. Ina ia whaatau nguina, ia maua le tino le anga sala lea. Pasala ina i mafua anga nao le alo Yesu i lunga o le sa taulo. Ta uanga sala ina ai le i anga sala le alo le tua. Ina ia, ona ele mawhai e oe maa una taho i lunga o le sa taulo. Ele mawhai. Ai nao le alo le tua, na ia mawhai o na alu lunga o le sa taulo. E ta uanga sala ina o ia, ai le i anga sala. Ina ia whaolaina le tangata anga sala. Iai o e ma. O i whato a mauai le whaasala o le anga sala. Ona wa, nango whaile tino o Yesu ke risi. Amen. E lau tātou o mai le whai upa sumartasi, ma tusa mali tātou. Ma mai le isa Yesu tasi whai upa se. O le aso fo i e tū mai ai le pongai o Yese. E whai matanga vai o le nuu. Sa ili i a te ia o nuu ese. E matango fie fo i lona malo longa. Amen. O lo tala noa mai e fo i le skelu e tonu fitu. Ma alinga fo i Amen. Pa mai le te whai tau mai ar whai upunga e. Se folo male. Se folo male. Whai upo sumar tasi. Ona whapoto kutuina whakasi e lea. O le whanama. O se le mu. Le mu, ia. O a o le whaitu o whai o whanama Israel. O le leo leo sama. Ia. E le ma fuatila. E le ma whaitau mia. O i le me fui whapea i nā tuai a te i nā tau. E le e so ungu o tau. E limi na whapea i nā tu i ate i nā tau. Ata liki o le tua soi fua o tau. Pare whai pule sumpantas. Ona whapoto ina whatasi e lea o le whanaunga a Iuta. A toa ma le whanaunga a Israelu. A tau te tau fia poi le taitai e toa tasi i mo i nato. A tau te wa e poi ma le nuu. A wā e siri aso o Israelu. Amen. A tau muina e tusa ma le whetalai ngā io. Amen. Le nuu wā lea ngā sala. E whatusa i a ko Mary. E tuli ai se perfecta o le tangata pa ia. Amen. Hallelujah. O Israel o lo tala o yo. Ko Mary o lo tala noa ia Israel. E anga sala. E ia fo o tātou. Tātou te se, tātou te whale tonu. Ala whae ulu por kalame tala noa mai ale mātai o le whamai wa tosu matasi whakea. E au ina atu fo i e ia o ana angel. Ma le leo tele o le tūru. Nā tau te whapoto poto fia i e wa whiri. E ia mai le matangi wha. E a mata i lesi tūru inga o le langi. E o i e tasi tūru inga. Amen. O le whapoto potonga la le leo. O le whapoto poto le nuu le tua. Ma toi whafo i lo na lau ili ili. Amen. Ai ai le taime bala au ai tātou. O le nuu o le atua i tātou. O whai le atua mo tātou atua. Amen. Amen. Ai ai le taime bala au ai ai o tātou atua e whatau ina por kalami ai le. E whamatau e tā pena mo uta. Amen. Whamatau e sahuni po ma ua sahuni pe ao ina poto ina. Amen. Ele ngata i leo matami. Hallelujah. Lo tala noa mai tus pa ia e ana i sitianga e poto ina ina na whata. E o tu sia o la tu mo le tu se le ola. E mo fol to tu mai o e noti o ia ke risi. Na liua leo i tātou e tutoi.
Ave na e tātou whakasi mai lātou I le mani monivu. Tātou te whailo I ai mai. Amen. Ai ai fo le taimi le tā ua mai e tusi le no whaitawina. O le whamasinonga lona pālea. Amen. O tū mai ai e su ke riso I lumo o le maungo o limu. O na tālo lo leo le mala. Auma le. O no ua. E o mai ia matangi au mai le au vaenga le whaia le tau aso. Hallelujah. Ia o le tātou mata au mua le au sea. Ei o le tātou iai la. A vea ia o sea e whaifo ia se tau ia toe mai ua. Hallelujah. O le tangata e le Itali. E le Itali tuali mai na le fina alo e. E na alu ai whai. Le angolona tua lea mawheta lai mai. Ia te oe maa le nei e fiafi. Amen. Ia sa mo tātou la o aina le tupu e tusai ma le au nanga Global Kingdom TV tenong e ai le nei e fiafi. Roi, lea foi se leo wa tātou male I la whaafunga anga sa mo. Ia o le mana onga lava ia e matua atu ina. A o le mana onga ia awane I whano oe. Awane I whano I tātou. Ai tātou maua leo la wha. Wha te tele nganga po ia I lau upu le nei e fiafi. Yo male mana lau upu. Ma sia ai o mātou nganga mo mātou loto. Wa lata lo toia fio mai. Wha manuia si o mātou atunu o Samoa. Wha manuia fo I le mātou si. O le tua. Wha manuia fo I le whaatama. RCTV Samoa. Ia te o na mātou ngālu e ai. Tusai malenei e fiafa. Amanuia si o mātou atunu, mātou awhitanga lenei e fiafa. Ia tō mau ia te oele viinga, mātou mau au whaamianga na o Yesu. Amene, amene. Ia mai a te ima ua nei mai Wellingtone, ia ma te whaato whaasoi whaatu Samoa, manuia lenei e fiafa.